Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide 5 dei fu 3 mun fu baka yali 2023. Wo go a baka even. A 23 dei fu 2 mun fu baka yali 2023, go a ini den pisi fu 11 yuu, na wan gaan nowtu be pasa na a pisi kondee fu Vampire, na a lycée baka, na pe den sama e tan na den paanga osu anda. Tu baala be abi wan sani pe wan fu den baala kon lasi libi. A ini a dei de a famii Lameli lasi wan yonkuu baala fu den, den e kai Dylan, ná tide moo a be abi 22 yali. Wi Lutu Media meke a moiti fu sabi sama na be a baala di den e kai Dylan, anga fu yee na den sama di be sabi en fu den be yee fa a sani be sa pasa a den tu man mindii. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, wi no de ya so fu taigi yu sama abi leti anga sama ná abi leti. Ma wi de ya fu yu seefi aliki san be sa pasa a den tu man mindii. Wo go aliki den famii fu baala Dylan, ná tide moo, sama na be Dylan, anga fa den be yee taki a sani be kan pasa a den tu man mindii. Bakadati na wo go teke a baala Supa, di de a ini den lanti ana nownow ya so, san ai tyai kon a fesi gi wi fu wi aliki. Sama na be Dylan? Boi, Dylan be de, Dylan, en modèle di a be abi, a modèle fi en, a be lobi weli en moi koosi de fi en, taampu fi en a tapu uku, waka fi en, koi fi en, a den sani di a be lobi. Den taki Dylan na ogiman. Ma ogiman no de moo, bika ogiman, a Dylan dede kaba, da ogiman á de moo. Den e waka e paati mofu taki Dylan na wan ogiman. Den e waka e bali a bun soi gi en. Ma sama no dede moo, ne u wan abi ede. Nownow so u de anga wan fu den baala fu Dylan, di o taigi wi san en dati yee fa a sani pasa. San i sa taigi wi fa i yee taki a sani pasa anga Dylan anga a taa baala? Da mi yee taki a man anga wan pikin man be abi sani, i sabi. Kon taki na a man di kii a man ape, i sabi to. A man neveu. Ai, a man teke wan goni fu a man, ne a pikin man go kai en neveu. A mi á sabi fu den man abi sani anga a taa man anda, i sabi. Mi á sabi fu den man abi sani. No. A taa man fu a man, a gei enke a man, den be wani meke a toli koo, bika a gei enke a taa man anga den man a famii, i sabi fa to. Da na a taa man anga Dylan be e waka, i sabi to. Da a man be wani a toli koo. A so mi yee. Ne den man wani a toli koo. Mi a man ape seefi. Ne den man ape teke wan, a man ape teke wan taa man kon miti den man na Soolan, i sabi to. A man de anga wan pikin wagi, mi yee, wan wagi. Sabi fa wan pikin wan man, den man de anga wan wagi. Ne den man leisi tu a den man tapu a neti. Bakadati a mamanten a sani e go doo, i sabi. A mi, mi á sabi, a so mi yee. A mamanten a sani e go doo. Bakaten den man sutu a den man tapu. Den sutu a den Dylan tapu. Ai, den man sutu a den Dylan tapu na ini den bâtiment na, den e kai den bâtiment. Lycée baka, lycée du baka ape. Lycée baka. Den man sutu a Dylan tapu anga a taa man fi en, a taa man di anga Dylan e waka. I sabi to. Ne den man lei miti a man. Ne den soi a man taki man, a ná i mi wani, mi anga i ná a neks. Na a taa man fi i mi wani. I sabi to. Ne a taa man, a man fu Dylan, a taa man fu Dylan soi Dylan taki lon gwe. Den man e suku i. Ai, den man e suku i. Ne a man soi wan taa man taki hali a man puu de, man. Bika a man seefi kon weli a man ede, so a man e gi mi a toli. Ne a man tyai Dylan puu de. A pe den man gwe a baka anda, mi á sabi pe fu go kon a toli. Dylan e puu a goni a ini en tasi fu gi a taa pikin man. A taa man, taa man sitee a man, sabi to. Taa man hali goni gi a man. Ne a pe a man e go gi a man fu a man a goni, ne Dylan seefi go fu teke a goni fu a man, i sabi to. Bia, mi á sabi, bia. Ma a man, a man dede, a o koli. Di a sani pasa a ini a 23 dei fu 2 mun fu baka yali ya, di a baala Dylan kon lasi libi, ne a baala di den e kai Supa go na Saanan a den famii fi en. Pe den famii fi en kon taigi en taki a mu kon a ini den lanti ana. Ne den meke contact anga Wi Lutu Media fu di a baala o tyai enseefi go fu a mu taki fika gi lanti fu lanti mu yee fa a sani pasa a den tu man mindii. A 24 dei fu tu mun fu baka yali 2023, na a baala di den e kai Supa, di anga Dylan be abi a sani, tyai enseefi go a ini den lanti ana. Wi Lutu Media go miti a baala de, da we fika fu useefi aliki san a baala o taki. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, fa ai go anga u? Nownow ya so u de na den lanti, na den sikowtu ya so. U de 24 dei fu tu mun fu baka yali 2023. A baala di anga a taa baala be pasa a sani ya avant pe, a baala di den e kai Dylan di be lasi libi, a baala tyai enseefi kon, a baala tyai enseefi kon, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Ete wan leisi enke fa u be e taigi u, na a baala tyai enseefi kon, da wo meke a baala seefi taigi wi san pasa, fa a sani du kon pasa sowan fasi. 23 dei fu tu mun fu baka yali 2023, wan sani be pasa na Vampire, wan baala be lasi libi, wan baala fu 22 yali be lasi libi. Tide u de anga wan fu den baala ya so, di anga a baala be pasa a sani. Da wo meke a baala seefi taigi u mofu anga mofu san pasa, fa den du kon doo sowan pisi fu a sani. Dati wani taki, fa ai go, est-ce que i sa taigi wi san pasa, san pasa a ini a toli fi i anga a taa baala di kon lasi libi? So, dus, san fu mi anga a man. A man be teke wan tasi fu mi pikin baala, hali goni teke wan tasi fu mi pikin baala. Da now mi kon taigi a man, mi anga a man, a man kon yee taki na mi pikin baala. Ne a man taki kon miti mi taki da a o tyai a tasi kon, a o tyai a tasi kon bika important sani be de a ini, en pampila sani be de a ini. Ne di a man gwe de baka, a tamaa fi en, a tamaa fu a dei na ape, ne a man go hali span gi mi pikin baala baka, taki da a o sutu en, da ne en nomi, ne en nomi disi anga dati. Ne a taa tamaa fu a dei na ape di den man du a sani, ne we daai go a fesi a lasti dei fu carnaval. Ne na so we daai go a fesi, den man si mi a ini wan wagi ini, den man sa taki a ná a wagi ape mi de, den man e lon kon na a pasi, den man sutu a mi tapu. Mi daai go a ini bloki ini baka ape mi e tan seefi. Den man kon de na ape sutu sikoti e du omen tenti sani. Mi seefi sutu sikoti tu. Den man komoto a mamanten, den man sluipo kon na a mamanten. Kon e bolo e kon fu kon sutu mi, mi si den man, mi be hali en, mi holi mi goni. Den man sitei kon na mi, sutu kon na a se fu mi, mi sutu go den man baka. A man kisi wan sikoti, a man lon gwe, mi seefi mi lon gwe komoto na ape direct tu. So mi kon yee taki ne a man lasi libi, mi á be wani en so, ma den man e kon fu kon kii mi kaba, hali goni gi mi kaba. Dus mi abi fu seifi miseefi bika a man seefi na sutuman. Ala sama e bali taki a man e sutu sama, a e sutu sama. En na so meke mi seefi druk go, mi á luku pe a kai moo. So a baala kon lasi libi. Ma tide na a dei u si taki iseefi waka kon miti den lanti. Fa i du teke a décision de, fa i du kon anga a idee taki yo kon miti den man, fu saide? Bika na a man kon fuufeli mi. Na a man kon fuufeli mi, bika enke pe te mi de a mi osu, a ná ape a man e tan seefi seefi. Da efu mi si kaa taki wan man e kon fu kon kii mi, mi abi fu meke moiti fu seifi miseefi. I sabi, en mi, di mi si kaa taki mi dati mi ná a no wan fowtu a ini a man, na a man kon suku mofu, en na so meke mi seefi kon soi den lanti enke fa a sani pasa seefi. En nownow ya so i abi wan bosikopu fu kande fu pasa gi a famii di lasi a baala fu den ya? We, a bosikopu di mi abi fu taigi den, taki mi á be wani en so, i sabi, da fu den wani ede gi mi, mi si taki a o ati taki den man lasi wan sama fu den, ma na a man seefi libilibi kon, efu mi á be seifi miseefi, a be o de taki na mi, den sama fu mi be lasi mi. I sabi, dus, da wan man luku. Oke, gaantangi fi i, baala.